Azul fell-awen s umata, nemlal-d ihi akked xalti Faḍma n At Muḥend U Sɛid, acḥal tayagi ur tt-nwala wara, ncedha-tt. Azul fell-am a xalti Faḍma. Azul a yelli. Aql-aɣ, d acu ara d-nini, ɛerqen-aɣ, yenna-yas nekk ara neẓẓal ṭṭhur, ɛerqen-aɣ lehdur, newhem d acu ara d-nini. A sidi, Lmenṣur uḥrur, menɛeɣ si leɛrur, tneɣḍ-aɣ lmut a Rebbi. Ur aɣ-yeǧǧi wara lḥala-agi, d acu ara d-nini. Tikkelt d lḥumman, tikkelt d lmut, tikkelt d timerɣiwt. Tikkelt d timerɣiwt, terna-d ula d lɛafiya, d acu ara d-nini, ad iḥudd Rebbi ɣef yimdanen, ɛla ǧiha, ɣef tmurt n Leqbayel s umata, akk rebɛa tɣemmar n ddunit, kra n win yellan d ineslem. Ad d-awiɣ kan akka yiwen, mazal yerṣi mliḥ, nḥar kan. Nniɣ-as f tmurt teɣli-d rrehba, tehlek yakk lumma, la nteddu s yekmamen. Deg mi lqut yuɣal d alili, ara nreggel s ixxamen. Nniɣ-as am akken rɛiw i ɣ-d-iẓɛen, am taɣaṭ yetbeɛ wuccen, mi ara yekcem di tqeḍɛit, iferru deg izamaren, terna-d ula d lɛafiya, mlet-aɣ d acu d-yeqqimen. Ad nɛenna Rebbi ɛzizen, ala netta i s-izemren. Ad nɛenna Rebbi ɛzizen, ala netta i izemren. Am yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma.